Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam was w szlagierach i wicach. W niedziela palmowo, to już zaczynamy taki cykl wielkanocny. Po Wielkanocy też będziemy mieli ciekawostki, ale teroski na Wielkanoc i na niedziela palmowo mamy specjalne odcinki i dzisiejszy odcinek właśnie się zaczyna. Obejrzymy się jakoś fajno śpiewka, no i zaroski do was wracamy. Joje młodo nowa liga, nie chce męża i no synka. Niech mi śpiewo serynady, dowo serca z czekolady. Jo się nie chce jeszcze wydać, jo się moga jeszcze przydać. Po co mam przy gorkach stać, sprzątać, myć, koszulę prać. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całko wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całko wieś weseli. Tako młodo szwarno zgrabno i wizgierno i powabno. Na co dziecka i problemy, być jofrelka jak marzeni. Wydom się jo po 30, musza życia użyć jeszcze. Jomom klasa, styl i szyk, ktoś zaprzeczy? Raczej nikt. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całko wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całko wieś weseli. Niech się tropią miększe baby, jo się dową sama rady. Hop mi będzie burczą chrapą, na co mi to ludzie, na co? Jo się nie chce jeszcze wydać, jo się moga jeszcze przydać. Czekaj synku, czekaj jeszcze, być się wydą po 30. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całko wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całko wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całko wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całko wieś weseli. Jest już z nami Ewa z firmy Berger. No co też to przy niedzieli palmowej będziemy rychtować? Już chyba pomału co na Wielkanoc, nie? Ja będziemy rychtować dzisio szyneczki faszerowane chrzanem, z syrkiem twarogowym i szczypiorkiem. No bo tako porządno gospodyni to się troszkę warci rychtuje. No musisz. Bo jakby się to potem zostawiła wszystko na sobota, bo nie dej Boże na niedziela, to by jedli wieczerzo, a nie śniadani. Chyba, że i chłopfes pomogę, wiesz? W tym Ja, ważeniu. moja tak mówisz. Ja? No to się Jak fajnie. moja dobrze trafiła, nie masz pojęcia. Wiesz? to Teraz jest syrek dobrze. twarogowy. Zrobimy z tego taką pasta. Chrzan, bo musi być. Ostro. I Śmietany troszeczkę. to tak dietetycznie. Bardzo. Dietetycznie tu masz szczypiorek, wiesz, do tego wszystkiego? Wiem. I ta chudopolędwica. Wymieszamy. Obejrzę, jak ci się sam nakidało. Możesz posprzątać, Paweł. To ja za chwilę będę sprzątał, wiesz? Jak będziemy na pieśniczka zaglądać, to będę sprzątał. Dobra. Wymieszane. Mhm.
Nie bierzemy polędwica, a może być polędwica różno, wszystkie szynki właściwie w takich większych plastrach. Co tam komu pasuje? Dokładnie. Jeszcze by szło taki boczek dojrzewający, wiesz, taki To byś cienki. miał już za fest dietetyczny, wiesz? Na fest? No dobra, niech ci będzie. I zawijamy rolatki. Mhm. Rucha i ty to jeszcze na taki szałot? O, ty no, coś zielonego musi być, wiesz? No ja, wiadomo. I nie chodzi o to, żebyście mieli ta szynka zielono, żebyście się nie myśleli. Tak. Teraz weźmiemy konserwowej. Mhm. Tak sobie możemy urozmaicić trochę ten talerz. Ta koszynka konserwowo to u was się już też idzie kupić po kroto, czy nie? Krojemy każdą wędlina, cenimy kości, także wszystko idzie pokroć, wiesz? No toż to dobrze. Bo się też chciał przypytać, wiesz? Tak. Abych tak kiedy trafił, abych nie wiedział. I tako przystawka to już w niedziela wielkanocno z samego rana idzie mieć przyrychtowano, Tak nie? jest. Zanim te śniadani będzie. No a teroski jo ida trochę posprzątać, zaglądamy na śpiewka i idziemy ku naszym gościom. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości dwóch serc w blasku gwiazd, zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś, by zatrzymać się na jedną chwilę, przytulić się i mówić, że Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość w życiu to zdarza się raz. Łączy serca na wieki, niech trwa i wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat wiruje jak we śnie. słowo kocham to miłości znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz, by połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie
Pięknie my zagrali, ale kaj są ci goście? Oni zaraz przyjdą, Pawełku, wiesz? No. Ja ci tu chciałam wręczyć święcelnik na święta. Bóg ci zapłać. To jest taki dobry święcelnik. Ja wam muszę powiedzieć, że święcelnik kiedyś robiło się na Śląsku na Wielkanoc, na całym Śląsku. Ale potem to zaczęło zanikać. Czemu? No nie wiemy. Tak się historia u nas potoczyła. I teraz w dzisiejszych czasach robi się go już ino w 2 wsiach, no może w 3. W Połomie Wele Wodzisławio, Wego Gołowej i Wele Boguszowic, między Boguszowicami a Żorami we Raju, ale to przez to, że się tam pora chłopów przyżyniło ze Połomie i te roski baby też tam muszą ważyć, między innymi moja potka, Kierofest pięknie pozdrawiam, że jak moja potka fajnie waży, Ja? a tu też jest tak My fajnie też dzisiaj uważone, naważyli, ja. no, a Bo co to chcielibyśmy macie? Was serdecznie zaprosić. Zakłady Mięsny Burger do bistr. Mamy 2 bistra w Czerwionce i w Boguszowicach. Jakby wam się ważyć na święta nie chciało, albo byście nie mieli czasu, to mamy różne dobroci, możecie sobie zamówić. I Serdecznie święcelnik. zaprosimy. I święcelnik też, oczywiście. Obejrzyj, no do Wielkanocy to już aż tak dużo czasu nie zostało, bo jutro już zaczynamy Wielki Tydzień. Tak po prawdzie to on się dzisiaj zaczął, no ale przy niedzieli to się tak jeszcze idzie troszkę pozwolić. Teroski to już rychtyk, idziemy kludzić naszych gości, obejrzymy się widz i zaroski do was przyjdziemy. 2 chłopów się spotyka, jeden go do ty, słuchaj, jako ty też najbardziej lubisz pora roku? On go do nie wiem, ty. No może no i lato. On go do nie, no lato jest petne, ciepło, gorko, rozumiesz, no, pocisz się, ciepłe piwo, no nie, lato nie ma fajne. On go do to jesień. Jesień też nie. Jesień to zaś ci liście opadują, wiatr, sztyc to musisz zamiatać, sprzątać, schroniać. Nie, jesień nie. Go do to zima. Kaj zima, rozumiesz, chłopie, mróz, śnieg, odmiatać te zumięta, nie, wszystko, do pieca przykładać, nie. Zima nie. Ten go do, no tuż wiosna. Piękno jest wiosna, wszystko się zieleni, fajnie, ciepło, a ten pado, no ja. Ale zaś przychodzi ta spowiedź wielkanocna. Goście są, stół zastawiony, już się pomału rychtujemy na święta. Część gości już u nas była, ale nie wszyscy, nie było zespołu EKEA. Witam was fest pięknie. Pierwszy raz, żeście są w programie Szlagiery i Wice. Długo żeście jechali? No trochę nam zeszło. Wyście są z Gliwic. Okolice Gliwic. Okolice Gliwic, no i musicie koniecznie powiedzieć, jak to się zaczęło, że wyście razem zaczęli grać, bo wyście są bracia. Zgadza się. Prawie bliźniakami. Tak. A czemu prawie? Bo jest różnica 3 lat między nami. No to prawie. Dlatego prawie. Idzie tak powiedzieć. Pięknie grocie, po prostu na tych stacjach muzycznych i telewizyjnych się pojawiacie. U nas pierwszy raz, mam nadzieję, że nie ostatni. No toż godajcie, jak to się wszystko zaczęło? Zaczęło się dawno, dawno temu, kiedy to też w szkole podstawowej zaczęliśmy swoją przygodę z muzyką, uczęszczaliśmy do szkół muzycznych. Najpierw uczęszczał mój brat klasiki boardu. Tak, najpierw na keyboardzie, potem na saksofonie, potem gdzieś przygoda z organami kościelnymi w studium muzyki kościelnej. Ale od czego się to zaczęło? Może tak wybiegłeś jakoś tak Daleko. daleko w przyszłość. Najważniejsze jest to, że jak już zaczęliśmy tam gdzieś żeśmy zaczęli grywać w jakichś szkołach, no to graliśmy w domu, zaczęliśmy obsługiwać wszystkie takie rodzinne imprezy typu urodziny i inne takie fajery. Ale też żeście się umieli co przy tym przyrobić, czy no żeście dostali oranżada i ku oranżadzie? Tak, oranżada ku orężadzie, ale ja, tak bardziej a to nasze początki rodzinne były, tak, początki, prawda? Czyli żeście grali tak, jak jeszcze nikt nigdy nie zagrał za Nie. darmo. Właśnie. Rozumiem. Właśnie. Ale potem się to na szczęście skończyło i I potem przeszliśmy na szerszą skalę, jeżeli tak można nazwać. Najpierw imprezy okolicznościowe typu wesela, ale tak powiedzmy nie tylko u nas, tylko i u obcych, tak to nazwijmy. No a od pewnego czasu stwierdziliśmy, że covery to tak wszystko fajnie, pięknie, ale spróbujemy coś Autorskiego. własnego. no i spróbowaliście. Pierwsza wasza płyta, ale to już dość pora lat temu, dość dobrze się przyjęła. No tak można powiedzieć, Idzie- że dobrze. No z niej jest teledysk. Jest teledysk, tak jest. Jaki on ma tytuł? Przypomnijcie mi. Góraleczka. Góraleczka, właśnie. I ta góraleczka się teroski obejrzymy.
niebo tak błękitne, kiedy w nie patrzę, czuję, że właśnie tego chcę. Tak proszę, daj mi buziaka, góralko ma. Daj mi buziaka, ma góraleczko. Całuj, nie żałuj, buziaka daj. Chociaż ten jeden raz, tak proszę, daj mi buziaka, góralko ma. Daj mi buziaka, ma góraleczko. To nie kosztuje, więc całuj mnie i proszę, nie mów nie. Jesteś boginią wśród swoich gór, a ja chcę być zawsze tylko z tobą. Więc usta swoje daj mi, daj, bo to dla mnie raj. Tak proszę, daj mi buziaka, góralko ma. Daj mi buziaka, ma góraleczko. Całuj, nie żałuj, buziaka daj. Chociaż ten jeden raz, tak proszę, daj mi buziaka, góralko ma. Daj mi buziaka, ma góraleczko. To nie kosztuje, więc całuj mnie i proszę, nie mów nie. Daj mi buziaka, góralko ma. Daj mi buziaka, ma góraleczko. Całuj, nie żałuj, buziaka daj. Chociaż ten jeden raz, tak proszę, daj mi buziaka, góralko ma. Daj mi buziaka, ma góraleczko. To nie kosztuje, więc całuj mnie i proszę, nie mów nie. Góraleczka, ten teledysk, kaj on był nagrany? Teledysk był nagrywany w Wiśle. Kiedy to było? Jest tak około 3 lat temu. Jakoś tak. 3 lata temu nagrany teledysk Góraleczka, ale to jest celowy zabieg, że o górach śpiewocie macie sentyment do gór, do tych naszych śląskich, jakby nie patrzeć, gór, czy akurat wam tak wypadło? No może i sentyment też jest, ale czasem jest tak, że jakaś piosenka powstaje i jest związana z jakąś osobą, jakąś, nie wiem, sympatią, jakąś koleżanką i tak dalej, i tak dalej. Dobrze się zaczyna, no godaj dalej. I właśnie taka piosenka powstała, no jakby, powiedzmy, na cześć jakiejś tam pewnej osoby. No to kto jeździł do tej Góraleczki, ty czy ty? Dobra, ja jeździłem. Bo się może powiecie, że łoba. Nie, chyba nie. Nie, to tylko ja. No ty się jeździł. No ja, tak. No, ale już nie jeździsz, czy Nie, już nie. Ale teledysk został. Teledysk został. Piosenka jest, teledysk jest. został. No i sami widzicie, jak to się nieraz fajnie przytrefi. Jeździł w te góry, no z tego akurat się nic nie urodziło oprócz teledysku, ale ten teledysk dzięki temu teruski u nas będzie puszczany. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I następno wasza płyta się pojawiła. Sam są te płyty na nagrody. Zaroski będziemy o tym troszkę więcej gadać, ale pierwsze musicie powiedzieć o tej waszej, no chyba najsłynniejszej śpiewce. Wszystko musi być na tak. No powiedzmy, że najsłynniejsza. No, Według mnie to jest najsłynniejsze. no to skoro tak mówisz, no to tak pewnie jest. A wy macie insze zdanie? No mamy podobne zdanie, bo spotykamy się na co dzień, że jakieś tam takie pojedyncze albo nie wiem, pełne zdania z piosenki są znane i jakieś gesty również są znane. Tak, gdzieś tak nawet na tym, jeżeli coś, nie wiem, czasami się spotykamy, czy nawet w jakichś takich różnych sytuacjach, gdzie komuś coś nie idzie, to nam potem odpowiada, ale nie, spokojnie, i tak wszystko musi być na tak, także spokojnie. Czyli się uda. I ta pieśniczka, ta śpiewka się też udała. Ona jest z zeszłego roku, dobrze pamiętam? Tak, bo ta płyta cała jest z zeszłego roku, Całą- z końca zeszłego roku. No toż to zaglądamy na ta śpiewka, zaglądamy na teledysk, wszystko musi być na tak i zaraz się o nim pogodomy.
wszystko musi być na tak. Wszystko musi być na tak. Niczym nie przejmuj się, wszystko musi być na tak. Weź w ręce życie swe, poczuj życia smak. Niczym nie przejmuj się, wszystko musi być na tak. Weź w ręce życie swe, poczuj życia smak. Tak to jest, że czasem słońce, czasem pada deszcz. Bo przecież bywa, że pod górkę, potem z górki jest. Ty się ciesz, uśmiechaj szczerze się każdego dnia. Bo życie jedno jest i trzeba czerpać co się da. Wesoło i radośnie zawsze idź przez świat i nigdy nie smuć się. Bo szczęście w tobie rośnie niczym kwiat, gdy siłę w sobie masz. Niczym nie przejmuj się, wszystko musi być na tak. Weź w ręce życie swe, poczuj życia smak. Niczym nie przejmuj się, wszystko musi być na tak. Weź w ręce życie swe, poczuj życia smak. Wszystko musi być na tak. Poczuj życia smak. Wszystko musi być na tak. Poczuj życia smak. Śmiejesz się i chociaż czasem masz ten gorszy dzień, ty zawsze wierzysz, że wszystko i tak ułoży się. Dobrze wiesz, co zrobić, by ci lepiej żyło się. Dlatego radę masz dla tych, co czasem smutni są. Wesoło i radośnie zawsze idź przez świat i nigdy nie smuć się. Bo szczęście w tobie rośnie niczym kwiat, gdy siłę w sobie masz. Niczym nie przejmuj się, wszystko musi być na tak. Weź w ręce życie swe, poczuj życia smak. Niczym nie przejmuj się, wszystko musi być na tak. Weź w ręce życie swe, poczuj życia smak. Wszystko musi być na tak. Poczuj życia smak. Wszystko musi być na tak. Poczuj życia smak. Niczym nie przejmuj się, wszystko musi być na tak. Weź w ręce życie swe, poczuj życia smak. Niczym nie przejmuj się, wszystko musi być na tak. Weź w ręce życie swe, poczuj życia smak. Niczym nie przejmuj się, wszystko musi być na tak. Weź w ręce życie swe, poczuj życia smak. Niczym nie przejmuj się, wszystko musi być na tak. Weź w ręce życie swe, poczuj życia smak. Wszystko musi być na tak. Poczuj życia smak. Wszystko musi być na tak. Poczuj życia smak. Skąd żeście taki pomysł wzięli, taką idea, żeby o tym ta pieśniczka, ta śpiewka napisać? No, nie ma się co cyganić, to nie ma tak w życiu, że się wszystko uda zawdy, nie? No i właśnie dlatego, jak nie wiem, rano wstajemy, pogoda zaś jaka jest, taka jest, za oknem nie ma słońca, deszcz pada, nie chce nam się nic, no to tak trzeba pomyśleć, że mimo wszystko i tak wszystko musi być na tak. I wszystko jakoś będzie. Jakoś, no nie jakoś, tylko dobrze. Dobrze nie? będzie. Że z tą piosenką najlepiej zaczynać dzień, czy jeżeli jakaś sytuacja, coś w jakiejś sytuacji nie idzie po naszej myśli, to gdzieś tam, żeby w sercu taka jakaś Iskra. taka iskierka tej piosenki, takiego optymizmu. A wyście ten teledysk też nagrywali z takim optymizmem, czy wam nie szło te nagrywanie? Bo to nie ma tajemnica i tu widzowie się nie mogą dziwić. Nieraz nie idzie nagrywanie teledysku, nieraz się chce nagrać w ciągu jednego dnia, a czasem i 3 dni braknie.
No, udało nam się to nagrać w W jeden dzień. tak, ale było Ale- to pracochłonne na pewno. I przede wszystkim nagrywaliśmy to w wakacje, kiedy było... Bardzo ciepło. Tak, były te największe upały, także to była droga przez mękę trochę, no ale wszystko musi być na tak. Ale tam w tym teledysku nie wyście wystąpili. No nie, No nie, to nie, tak nie. zrobiliśmy w sumie interes rodzinny. Tak, no tam występuje moja dziewczyna Basia, którą serdecznie pozdrawiam. Gdzieś tam w tle moja żona też, Sandra, się pojawia, którą też pozdrawiam serdecznie. No, czyli Rychtyk wyszło rodzinnie. I oczywiście gwiazdą, powiedzmy, przechodzenia przez przejście jest nasza babcia, także... Czy babcia też pozdrawiamy? Tak, Też oczywiście pozdrawiam. babcię też pozdrawiamy. Najbardziej pozdrawiamy Starka. Ta płyta waszo otwiero śpiewka, która nosi tytuł Mamy siebie. To jest pierwsza śpiewka na tej płycie. Idzie powiedzieć, że chyba jedna z ważniejszych, skoro jest pierwszą. Ona też tak zaczynała, bo to był wypuszczony singiel jako zapowiedź płyty. Dlatego też taka może i otwiera i myślę, że też jest jedną z bardziej znanych piosenek. To zrobimy teraz tak. Ja przypomnę wszystkim widzom, że ta płyta, którą przywiózł ze sobą zespół EKA, będzie oczywiście nagrodą w liście szlagierów po śląsku, bo zawsze w sobotę w podsumowaniu listy szlagierów po śląsku mamy nagroda. Komu by się nie udało wygrać, to będzie się ją oczywiście mógł kupić normalnie w sklepiku internetowym albo w normalnym sklepie. Jakbyście chcieli kupować w normalnym sklepie, to przyjedźcie do Rybnika, do sklepu Szkolak przy ulicy Kościelnej 5. Tam wielki sztand w Szkolaku na Kościelnej ze śląskimi szlagierami. Tam ta płyta i wszystkie insze możecie się przebierać, zaś jakby kto nie miał po drodze do Rybnika, to niech dzwoni 789 099 111. Widzicie ten numer telefonu na dole ekranu 789 099 111. Dzwońcie, zamawiajcie płyty, a my już puszczamy pieśniczka z najnowszej płyty zespołu EKA Mamy siebie. Mamy siebie. Od samego rana jeżeś tak radosno, do mnie żeś jak promyk słońca albo wiosna. I choć lata gibko lecą, ty nie zmieniasz się. Dziennie rano czekam na ta słodko chwila. Uśmiech twój i dobro kawa ją umila. Niech nam los nie zmienią nic, bo fajnie jest. Mamy siebie, nad głową skrawek nieba. Mamy siebie, nic więcej nam nie trzeba. Mamy siebie, we dwoje łatwiej iść przez świat. Mamy siebie, nad głową skrawek nieba. Mamy siebie, nic więcej nam nie trzeba. Mamy siebie, we dwoje można zdobyć świat. Mamy siebie. Los mi podarował taką gryfno frela. U nos każdy dzień w tydniu jak niedziela. Na nic bych się nie zamienił, bo dobrze nam jest. Codzień rano żonka kawa mi szykuje. Cicho puszczą radio i się podśpiewuje. Czas znów w miejscu stanął, bo przajemy się. Mamy siebie, nad głową skrawek nieba. Mamy siebie, nic więcej nam nie trzeba. Mamy siebie, we dwoje łatwiej iść przez świat.
nad głową skrawek nieba. Mamy siebie, nic więcej nam nie trzeba. Mamy siebie, we dwoje można zdobyć świat. Mamy siebie, nad głową skrawek nieba. Mamy siebie, nic więcej nam nie trzeba. Mamy siebie, we dwoje łatwiej iść przez świat. Mamy siebie, nad głową skrawek nieba. Mamy siebie, nic więcej nam nie trzeba. Mamy siebie, we dwoje można zdobyć świat. Mamy siebie. I to richtig tak jest, że wy macie siebie, o tym to jest, czy o czym inkszym? Nie, to raczej o czym inkszym jest. To gadajcie Nie o na czym? zasadzie, że mamy siebie jako bracia, chociaż No bo to poniekąd też. poniekąd też, ale jednak piosenka opowiada zupełnie o czym innym. No bo tak, są roztomańte zespoły, roztomańte duety i roztomańcie się w tych duetach dzieje, a w zespołach też coś się zmienia, coś się tworzy, coś upada, no ale skoro wyście jako bracia założyli duet, to on musi w tym składzie trwać, w inkszym nie będzie miał racji bytu chyba. No on będzie trwać, na pewno będzie trwać, bo my jesteśmy tak skonstruowani i tak zaprogramowani, że jest nas dwóch, ale myślimy jako jeden organizm. Toście są richtig prawie Prawie jak bliźniacy. bliźniacy. No to dobra. Pięknie. Mam nadzieję, że te wasze teledyski na naszej liście szlagierów będą zdobywały głosy. Pamiętajcie, że wy też możecie głosować nie no na swoje szlagiery, ale na wszystkie insze. Puszczymy sobie teraz pieśniczka następnego naszego gościa. Kto to będzie na ekranie? Zaroski się przekonacie. Raz spojrzałam i wiedziałam, że to właśnie ty. Całe życie cię szukałam, chyba mi się śnisz. Taka śliczna, taka ładna, aż nie wierzę, że popatrzyłaś prosto na mnie, uśmiechnęłaś się. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem cię. Ciągle nic nie pasowało, coś było nie tak. Życie mi nie smakowało, czegoś było brak. A gdy ciebie zobaczyłam, domyśliłam się. Jesteś moim przeznaczeniem, teraz wierzę, że To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem cię.
Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem Cię. Dobry znak. Taki dobry znak to był telefon, jak żeś odebrała telefon, czy chcesz prowadzić Niedziela po naszemu. Było to tak. Słuchaj, tego dnia Paweł nie zapomina do końca życia, naprawdę. Ja też nie zapomnę tego dnia do końca życia, tym bardziej, że wiesz, ja jest z programem związany osobiście, bo prowadzi go moja siostra, którą ty w tej chwili zastępujesz, bo Martyna czeka na rozwiązanie, więc nie może już w tej chwili siłą rzeczy występować. No i wszystko wyszło dobrze, bo ty ją zastępujesz, nie? Ale Nie, ale to było dla mnie totalne zaskoczenie, słuchaj, bo ja przyjechałam na casting bez fryzury, niepomalowana, się okazało, że mi kręcili. No też wiesz co, różne rzeczy się muszą przytrafić na świecie. Ale serdecznie pozdrawiamy. Twoja siostra, która jest przy nadziei. Ja. Życzymy wszystkiego dobrego. Życzymy też, żebyś na następny casting przyjechała na wszelki wypadek ze zrobioną fryzurą, wiesz? Jakbyś... Byda poszykowana. Jak ci się prowadzi Niedziela po naszemu? Nowe doświadczenie? Słuchaj, bardzo sympatycznie. W ogóle bardzo się cieszę z tego, że mogę uczestniczyć poniekąd w uroczystości naszych solenizantów i przekazywać te serdeczności w ich stronę. To jest bardzo, bardzo fajne. Bo to tak właśnie jest. Wiesz, często mi go dają ludzie, rostomanci, ci co występują w telewizji, ci co zaglądają i to już dawno, dawno temu go dała tako pani, kiero w wielkich telewizjach, dawno temu w państwowych, jeszcze w latach 70. rychtowała speakerów, rychtowała fryzurę, na zawsze go dała, róbcie tak, jakbyście się kiedyś wybierali z wizytą, bo według widzów wyście są z wizytą u nich. I w Niedzieli po naszemu chyba to najbardziej widać, bo jak się przekazuje życzenia, no to jeszcze bardziej się jest u tych widzów z wizytą. Nie? Dokładnie tak. Ja też wiesz, czekam, że mnie kiedyś solenizant zaprosi jako bąkawa, nie? I dobrodorta. Właśnie, jakby kto chciał, to może, bo widzicie, Magda jest tako trochę chudszo, jakbyście jej posłali jako dorta, by się troszkę Z rozbydła. taką dobrą wkładką, jak robiły nasze starkie, nie? Taką swojsko dorta. Właśnie, o Starkach też musimy go dać, bo z tego co wiem, to ty jest w fest komfortowej sytuacji, no bo tak, idzie Wielkanoc, dzisiaj mamy Niedziela Palmowo. Zaczynamy Wielki Tydzień. I pomału się to wszystko, wiesz, rychtuje te śniadani, te święconki, wszystko, ale ty jest w komfortowej sytuacji, bo ciebie Starki pomagają. Słuchaj, Tak to jest? Mi w ogóle jest za dobrze, wiesz? No. Bo ja zawsze mam, wszyscy mi wszystko szykują. Mamy, babcie, Starki. Także ja w zasadzie nie muszę nic zrobić, wiesz? I bardzo dobrze, jak nie musisz nic robić, kręć te teledyski i prowadź Niedziela po naszemu. Zaglądamy się teraz właśnie na teledysk, na wasz teledysk, czyli zespołu Duo Koral, bo dzisiaj Magda reprezentuje jako piękniejsza połowa zespołu Duo Koral ten duet. No i zaglądamy się na ta słynna śpiewka, to taka miłość. Spojrzałem w Twoje oczy, zatopiłem się. Twoje rzęsy rzuciły na mej twarzy cień. Nie wiedziałem jeszcze, domyślałem się. Przez tą krótką chwilę już na pewno wiem. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. Tak zdarzyła się ta miłość nasza piękna dziś. Nie wierzyłem, jeszcze chciałem dalej solo iść. Zrozumiałem już, że nie wiem dokąd gdzie i poczułem, że bez ciebie nie ma mnie. To taka miłość, na którą czekasz całe życie.
To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. Kto kieruje naszym losem w świecie tym i od kogo są zależne nasze wszystkie dni? Ile trzeba tego szczęścia w życiu mieć, aby móc powiedzieć tylko taką rzecz? To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To taka miłość, ale oprócz miłości w życiu są też stresy. Jak żeś nagrywała pierwszy raz Niedziela po naszemu, toś miała stres? Słuchaj, o tym opowiem za tydzień, może być? Może być, może recht, bo czas pomału dobiega końca, ale nie starajcie się. Drugą część naszego wielkanocnego spotkania we Wielkanoc, czyli za tydzień w Niedziela Wielkanocna o 18, o 6 na wieczór. Widzimy się w liście szlagierów po śląsku od poniedziałku do soboty, od poniedziałku do piątku propozycje do listy szlagierów po śląsku, a w sobota wielki tygodniowy finał, podsumowanie listy szlagierów po śląsku na Kierewos Fest. Pięknie zapraszam. Byćcie z nami i w liście szlagierów po śląsku, i w szlagierach Iwicach. Trzymajcie się, do zobaczenia.